Nan dam cio hna maw? 2025 Pur nikhua zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Pa dothlennak kum li chungah CDF Kongo ram ralkap pakua nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong kum li an tlin camtuak ah an thanh. Chinram Hualngo ram hmunram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hualngo ram ralkap pakua nih pa dothlennak caan kum li chungah ram le miphun caah an nunnak an pek kong Hualngo ram People Organization HPO CDF Hualngo ram nih June ni 7 zan ah cathanh an chuah. HPO CDF Hualngo ram cu harnak tampi lakah a liamcia 2021 June ni 6 ni thawk in rak dirhmi a si. Pathian lamhruainak thawngin ralkong le ramkhel kong ah harnak tampi tuar buin 2025 June ni 6 ah kum li kan tling ve cang i Pathian min kan thangṭhat. HPO CDF Hualngo ram cu mizapi nawlngeihnak hramhram in a latu sac ralkap tuahsernak paoh a hrambongh khawhnak dingah ramkhel le kahdohnak ah ṭangṭi phun hna he biatak tein kan cawlcang cuahmah. Hualngo ram hmunram chung i a ummi sac ralkap sakhan vialte cu a liamcia 2023 ah tlamtling tein kan lak khawh dih i Chinram chung i a ummi sac ralkap pawl zong pehzul in kan doh cuahmahmi cung zongah lawmh a um ngaingai tiah HPO CDF Hualngo ram nih an langhter. Sac ralkap kan doh kum li chungah hin HPO CDF Hualngo ram ralkap pakua nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma tuarmi zong an um. Ram le miphun caah an nunnak a petu ralkap hna le hliamhma tuarmi dihlak i chungkhar hna cu kan in ngaihchiatpi tuk hna. Hualngo ram hmunram chung i a ummi mizapi an hmailei caah ngeihchun nunnak le thisen nan pekmi hi Hualngo ram mizapi nih kan philh ti lai lo. Hualngo ram hmunram chung i a ummi mizapi le vawleicung hmunkip i a ummi HPO CDF Hualngo ram supporter hna nih kan pupa ro a simi Hualngo ram venhim ding le Hualngo ram hmunram chung i a ummi mizapi tlukruannak a um khawhnak ding caah Pathian ṭihzah bu tein dohthlennak hi kan pehzulh lai tiah Hualngo ram People Organization HPO CDF Hualngo ram nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Salai Joshua Van nih Bruno Silva a tei. UFC 316 zaanglam ah Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van, Joshua The Fearless Van nih Brazil fighter Bruno Bulldog Silva cu tenglak in a thongh i a tei. June zing ah American ram New Jersey ramkulh New York khuapi ah tuahmi UFC 316 zaanglam ah Joshua The Fearless Van le Bruno Bulldog Silva an i celh i a round thumnak ah Joshua The Fearless Van nih tenglak in a thongh caah teinak a hmuh. Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu kum 23 a si. UFC ah voi riat aa celh cang i voi sarih teinak a hmu. Voi khat a sung. Cu pinah zaanglentecelhnak i voi 16 aa celh chungah voi 14 teinak a hmu i voi hnih a sung tiah theih a si. Bruno Silva cu a liamcia 2019 ah khan UFC ah a rak lut cang nain zing he tal in voi kua lawng aa celh kho. Voi kua chungah voi li teinak a hmu, voi li a sung i voi khat no contest a si. CDF KG Major Operation ah pasalṭha 14 an nunnak a liam. Kale Kabaw Gangaw peng chungah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF KG ralkap 14 nih CDF KG Major Operation caan chungah ram le miphun caah an nunnak an pek kong theih si. CDF KG Battalion 1 in ralkap Ko Phyu, Battalion 2 in ralkap Pi Suang le ralkap Shane Tha Aung, Battalion 3 in ralkap Myo Ko Ko, ralkap Joseph Thang le ralkap Thian Ro Piang, Battalion 4 in ralkap Ling Aung, ralkap Cho Zin Phyu, ralkap Van Lal le ralkap Mi Mi U, Battalion 5 in ralkap Cho Ko Chue, ralkap Ange Kang le. Ralkap Lincoln le Battalion 6 in ralkap mintu cu sac ralkap kahdoh i hramhram uknak hrawh ding, mizapi venhim ding le federal democracy rampi ser khawhnak ding caah tiin major operation kahdohnak ah an nunnak an liam. Ram le miphun caah nan nunnak tiang nan pekmi chungah CDF KG nih upatnak kan in pek hna i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah CDF KG nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. A luancia February ni 12 ni thawk in Kale Gangaw kar i a ummi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sakhan cu CDF KG Major Operation tiin Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih an kah i Kobani nih sac ralkap sakhan Angtaya khuathar khuahlun Hmandaw le Cianta khua tiin sac ralkap sakhan panga nak tlawm lo an lak khawh cang tiah theih a si. Singapore ah Chinnu pakhat inncung tlaknak in a nunnak a liam. Singapore ram ah rianṭuan in a ummi Chinnu pakhat cu June ni 6 ah khan inncung tlaknak in a nunnak a liam tiah theih a si. A nunnak liammi Chinnu hi Sagaing ramṭhen Khampat khuapi tualchung mi H. Mangeitluang i at Nawtuza i kum 30 a si tiah kan theih. Chin Christian Fellowship of Singapore CCFC zong nih kan dawtmi kan naunu H. Mangeitluang i Nawtuza i nih June ni 6 ah khan a kan liamtak i kan ngaih a chia tuk hringhran. Anih hi Singapore ah rianṭuan in a umnak kum li a si cang i Mizo Christian Fellowship MCF zong nih bochan ngaimi a si. A naunu Lalbiakdiki zong hi Singapore ah a um ve. Ngaihchiatnak fak tuk in kan ton lio ah hin Pathian tu nih rak kan hnem hram ko seh tiin thlaza kan cam. Liamtakmi chungkhar hna le hawikom dihlak zong Pathian nih in hnem ko hna seh tiah an ngaihchiatnak an langhter. A nunnak liammi H. Mangeitluang i at Nawtuza i philhlonak cu Mizo Christian Fellowship of Singapore MCFC tawlrelnak in June ni 8 zan suimilam 7 ah Mount Vernon Centenary Hall 289 Geylang Bahru H01273 Singapore 339697 ah an tuah tiah theih si. CDF Muram chung kahdohnak ah sac pakhat a thi. Meithal zungkhat le hriamnam dang zong an lak chih. Magway ramṭhen chungah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi ACDF number pakhat Hmarram chung i hmunhma pakhat kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi kong le hliam a tuarmi zong an um kong theih a si. ACDF in chimnak nawlngeitu nih cun ram hnih kar kahdohnak hi Magway ramṭhen ah a si i kanmah lei in nunnak liammi le hliamtuarmi kan um hraw lo. Sac ralkap lei in a thi le hliamtuarmi an um caah hnu an pil. Kaphnih kar kahdohnak a daih liote a si tiah a chim. ACDF number pakhat hmunram chung i hmunhma pakhat ah a luancia June ni 2 ah khan sac ralkap pawl le ACDF kar ah minute 15 chung hrawng kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pakhat a thi i hliam a tuarmi zong an um. Kahdohnak a dih hnu ah ACDF nih hmunhma thiamfalnak kan tuah i MA1 meithal zun khat, kuanbawm panga le hriamnam dang zeimawzat zong kan lak chih tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih an thanhmi ah an langhter. A luancia April 27 zongah khan Minhlah peng chungah rallam sialmi sac ralkap thazaang 70 hrawng cu Asho Chin Defense Force ACDF le ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap thimi ruak pahra meithal zun 11 le hriamnam dang zeimawzat zong an lak kong thlanglei ralhmunram nih an rak thanh. Oṭum peng kahdohnak ah sac 11 an thi, meithal zun li an lak. Pagu ramṭhen Oṭum peng Kapangse khua dam pawng i a ummi sac ralkap gate sakhan le kahdohnak ah va bawmh dingin a kalmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i minung 11 an thih kong le meithal zun li an lak kong ADG Brother hriamtlai phu nih June ni 7 zan ah an thanh. June ni 3 zinglei suimilam panga le cheu tluk ah Kapangse khua dam pawng ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i suimilam 2 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah Sac ralkap gate sakhan cu ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh. Cu pinah sac ralkap thimi ruak pathum, G3 meithal zun thum, MA11 meithal zun khat, Inaga lunga kutcheh bom lungkhat le Konkham angki zun hnih zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Sac ralkap gate sakhan la kahdohnak a dih hnu ah ralbawmtu an rak thlahmi hna sac ralkap thazaang 60 hrawng cu Kapangse khua dam pawng an phanh ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih bomb puah hnawh in an kah ṭhan hna i minung pariat an thi chap tiah theih a si. Cu ni kahdohnak ahcun sac ralkap thimi dihlak fonh minung 11 an si i a dang pali nih hliam an tuar. Dohthlennak hriamtlai phu in ralkap pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve. Gate sakhan ah hin cu hlan ahcun sac ralkap 15 leng an rak um tawn nain kan va kah hna ahcun minung pasarih hrawng lawng an rak um cang tiah ADG Brother hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kuang ngakchia nu tlaihhrem in a thattu ah an lunghrinmi hna minung pariat cu AA nih an tlaih hna. Rakhine ramkulh Minpia peng Phepin khua tualchungmi nu ngakchia kum 9 tlaihhrem in a thattu ah an lunghrinmi hna minung pariat cu an tlaih hna i dantatnak pek dingin timhlamhnak an ngeih lio kong Rakhine ralkap AA in chimnak nawlngeitu Khain Tu Khan nih a chim. Kumtlinglo ngakchia a tlaihhrem in an thattu ah an lunghrinmi hna cu Law Enforcement and Public Security Force DLEPS nih an tlaih hna i Minpia khuapi um sakhan ah Pah 60 2025 Penal Code 302 376 in taza an cuai lio hna tiah theih si. A luancia May ni 6 ah khan kum 9 ngakchia nu pakhat cu a tlaihhremtu hna nih an thah i a ruak cu Fapiu khua pawng thingkung pakhat ah amah le amah hri in aa awk thatmi bantukin an thlai tiah Rakhine ram thawnglaknak hrampi nih an chim. Hi kong he pehtlai in AA chimnak nawlngeitu Khain Tu Kha nih cun DLEPS nih thilsual a tuahtu ah lunghrinmi hna minung pariat hi an tlaih khawh hna nak ding ah pumpak in siseh, phumin in siseh a lamkip in a cawlcang i kan bawmchantu tualchungmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiah a chim. Myanmar Model Agency ngeitu Jun Lun cu SEC nih chekhlatnak tuah ding in an tlaih. Yangon khuapi i a ummi minthang Model Agency ngeitu Jun Lun cu dohthlennak hriamtlai phu a dirkamhtu hlasak thiam minthang Chian Chian nih a zuarmi thilri pawl a cawk ruangah SAC ralkap nih chekhlatnak tuah ding in an tlaih kong SAC ralkap thawngzamhnak nih an langhter. A luancia June nili zan ah khan Model Agency ngeitu Jun Lin cu ramdang in Myanmar ram Yangon khuapi a kir lio ah SAC ralkap pawl nih chekhlatnak tuah ding in an tlaih tiah theih a si. SAC ralkap thawngzamhnak nih cun Jun Lun an tlaihnak a ruang hi PDF pawl a dirkamhtu hlasak thiam Chian Chian nih a zuarmi thilri pawl a cawk tiin thawngpang a um ruang zongah a si kho men. Cu pinah SAC ralkap a ṭanhtu Khaini Wei a soisel ruang zongah a si khomi a si tiah an langhter. Ah SAC nih hriamngan an kah caah puahkehnak a chuak i tualchungmi pakua an nunnak a liam. Karen ramkulh Phakan peng Lungkhing khua Phunsa kong ah sac ralkap nih hriamngan an kah i puahkehnak a chuah caah umnak inn zeimawzat a kangh kong le tualchung mi pakua an nunnak a liam kong Kachin hrambunh thawngzamhnak nih June ni 7 ah an langhter. June ni 6 zan suimilam 9 le minute 10 tluk ah khan Pakan khuapi hrambunh sac ralkap sakhan in sac ralkap pawl nih Lungkhing khua Khunsa kung ah hriamngan an kah i tualchung mi nih nawn an chiahnak inn le umnak inn zeimawzat zong a kangh caah ngakchia pakhat tel in tualchung mi pakua an nunnak an liam. Cu pinah hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Khunsa kung phungki sianginn pawng ah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah chungkhar ning in mei nih a kangh hna i an nunnak an liam. Hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Pakan thawnglaknak hrampi pakhat nih cun sac ralkap nih hriamngan an kahmi a puah hnu ah hin nawnchiahnak godown le umnak inn 12 a kaang i a rawkmi a tam ngai pinah hliamhma a tuarmi zong an tam ngai tiah a langhter ve. Dawei peng ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in minung pahnih an nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Dawei pengkomh Kasado peng Cauain khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchungmi pahnih an nunnak a liam kong KNU Meguri Dawei District nih June ni 8 ah an thanh. June ni 7 zinglei suimilam 10:55 tluk ah Meh Thawei pengkomh Kasado peng Cauain khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb lung hnih an thlak tiah theih a si. Sac ralkap nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah Sotang Win Htwe kum 10 le U Tan Aung kum 55 an nunnak a liam tiah KNU Mergui Dawei District nih an thanhmi ah an langhter. Ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 40 leng an tlaih hna. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah thilphurhnak mawṭaw in Thailand ram chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 48 cu Thailand ram nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Thailand thawngzamhnak nih June ni 8 ah a chim. June ni 7 zinglei suimilam 6 tluk ah khan Kanchanaburi pengkomh chungah thilphurhnak mawṭaw in phungning loin a lutmi Myanmar rammi mino 48 an tlaih hna. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu Karen ramkulh Phaya Tongsu in Thailand ram chungah phungning loin a lutmi an si. An dihlak hin ngeih a herhmi catlap pawl an ngeih lo buin Thailand ram chungah an lut i chekhlatnak an tuah hna hnuah an tlaihmi hna an si, tiah Thailand thawngzamhnak nih cun an langhter. Cing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.